аатым Липатова Светлана Афанасьевна, Айыы кыһата национальнай гимназия саха тылын уонна литературатын учууталабын. Мин эһиэхэ ыытар уруогум кэлэр темаҕа Иван Арбита айар олоҕун үөрэтиигэ уонна Долгуннар поэматын ааҕыыга, ырытыыга ананар. Уруогум икки олуктан турар. Бастакы олугар Иван Арбита айар олоҕун үөрэтиэхпит, иккис олугар Долгуннар поэматын ааҕыахпыт, ырытыахпыт. Суруйааччы олоҕун кэпсии олордохпуна эһиги тэтэрээккитигэр сүрүн өйдөбүллэри бэлиэтэнэҕит. Истибит информацияны түмэр сыалтан кластер ньыманы туттар табыгастаах. Кластер элбэх информацияны наардыыр, систиэмэлиир схема. Суруйааччы туһунан ылбыт саҥа билиигитин сааһылыыр, түмэн өйдүүргэ көмөлөһөр ньыма. Иван Арбита диэн кимий? Иван Арбита саха литературатын биир чаҕылхай, туспа буочардаах суруйааччыта. Кини сүүрбэһис үйэ дьалхааннаах бастакы аҥаарыгар олорон ааспыта. Сэрии иннинээҕи сылларга бу күлүмүрдэс талааннаах поэт үлэтэ сахалыы поэзияны биллэрдик байыппыта, саҥалыы тыыннаабыта. Репрессияҕа түбэһэн суорума суолламмыт эдэркээн суруйааччы үтүө аата 90 сылларга тиллибитэ. Иван Арбита номоххо киирбит Бэрт Маарыйа удьуордарыттан төрүттээҕэ биллэр. Бэрт Маарыйа мындырынан, сиэрдээх майгытынан аар-саарга аатырбыт, Тааттаттан төрүттээх 19 үйэҕэ олоро сылдьыбыт саха дьахтара. Манчаары Баһылай кини тылын-өһүн истээри анаан-минээн кэлэ сылдьыбытын туһунан номох баар. Бэрт Маарыйа Чыкыйаастан түөрт уоллаах, Иван Арбита Бэрт Маарыйа аччыгый уола уолун Бөҕө Уйбаан Дьөгүөр диэн уолун уола эбит. Кини 1913 сыллаахха ахсынньы 29 күнүгэр Мэҥэ Хаҥалас оройуонугар Тараҕай нэһилиэгэр дьадаҥы ыалга Егор Иванович уонна Татьяна Осиповна Слепцовтар алта оҕолоох дьиэ кэргэттэригэр бастакы оҕонон төрөөбүтэ. Киниэхэ эһэтин Бөҕө Уйбаан аатын биэрбиттэрэ. Арбыыта оскуолаҕа 11 сааһыгар киирбитэ. Поэт этэринэн, үөрэҕэ суох аҕата куораттан кинигэ аҕалан доргуччу аахтарар эбит. Бу кини инники олоҕор улахан суолталаах буолбута. 15 саастааҕар аҕата өлөр. Кини бу сылларга Куруппа диэн улахан ойууну кытта бииргэ алтыһан доҕордоспута. Бу ойуун кини улахан талаанын арыйбыта дииллэр. 13 сааһыттан бастакы хоһооннорун суруйан барбыта. 1929 сыллаахха Күөрэгэй хоһоону суруйбута. 1932 сыллаахха сэттэ кылаастаах оскуоланы бүтэрэн Дьокуускайдааҕы учуутал техникумугар үөрэнэ киирбитэ уонна бастакы «Трактор» поэматын суруйбута. Бу тиэмэ отутус сылларга тоҕоостоох этэ. Бу сыл аан бастакытын «Ырыа» диэн хоһооно саҥа тахсан эрэр суруйааччылар хомуурунньуктарыгар бэчээттэммитэ. Дьокуускайдааҕы учуутал техникумугар үөрэнэ сылдьан элбэх эдэр суруйааччылары кытта алтыспыта. Чугас доҕотторунан суруйааччы Илья Винокуров-Чаҕылҕаны, Николай Павлов-Тыаһыты, Георгий Васильевы, Пантелеймон Тулааһынабы, Епрем Сиипсэви Таллан Бүрэни, Серафим Кулачиков Эллэйи ааттыыр эбит. Литературнай куруһуокка сылдьыыта биллэр суруйааччылары кытта көрсүһүүтэ, хаһыаттары таһаарыыта ити барыта кини айар үлэтигэр көдьүүһү эппитэ. 1935 сыллаахха Дьокуускайдааҕы учуутал техникумун бүтэрбитэ. Онтон Сунтаар оройуонугар 2 сыл учууталлаабыта. Ити сылларга суруллубут хоһоонноро олус истиҥнэр, сырдыктар. Бу сыллар поэт олоҕор саамай дьоллоох этилэр. Чинчийээччилэр этэллэринэн, бу сылларга айар үлэтэ сырдык, ыраас таптал туһунан этиллэрин кытыл, сурук, айылҕаны хоһуйбутун сайыҥҥы түүн, кыһын, күһүҥҥү түүн хоһоонноругар көрөбүт. Кини бу сиргэ үөрүүнү, дьолу аҕала кэлбитин, бэйэтин ананыытын туһунан «Мин» диэн хоһоонноругар көрөбүт. Онтон 1937 сыллаахха куоракка төннөн кэлбитин кэннэ сотору Былатыан Ойуунускай тутуллубута. Саха интеллигенциятыгар ыарахан дьыллар бүрүкээбиттэрэ. Арбыыта чараас уйан дууһалаах киһи лирическэй хоһоонноро тахсыбат буолбуттара. Тыйыс тыыннанан, нүһэр тылланан барбыттара. Ол түмүгэр 1939 1941 сыллардааҕы философскай лириката айыллыбыта. Поэт этэринэн, бу сыллар таһаарыыта суох сыллар диирэ. Кылгастык кинигэ бэчээтигэр үлэлээбитэ, суруйааччылар сойуустарыгар киирбитэ, сотору буолаат быраабыланы кэһииһин Ойуунускайы көмүскэһэн, буруйданан уһуллубута. 1939 сыллаахха Арбыыта диэн псевдонимын ылыммыта. Кини улахан билиилээх, культуралаах поэт этэ. Бэйэтэ этэринэн, араас омук поэттарыттан, суруйааччыларыттан элбэххэ саҥаҕа үөрэммитэ. Ол курдук, Карл Бюрне, Иоганн Гёте, Александр Пушкин, Михаил Лермонтов, Владимир Маяковскай, Павел Тычина, Валерий Брюсов, Александр Блок, Сергей Есенин, Велимир Хлебников курдук араас поэттартан элбэххэ үөрэммитэ. 1939 сыллаахха Арбита Дьокуускайдааҕы пединститукка үөрэнэ киирбитэ, ол эрэн ситэ үөрэммэтэҕэ, үөрэҕин хаалларан айар үлэнэн эрэ дьарыктаммыта. Кылгастык кинигэ бэчээтигэр үлэлээбитэ. Бу сылларга кини тылбааһынан дьарыктаммыта. Пушкины, Маяковскайы өссө 1935 сыллаахха Лермонтов демонын тылбаастаабыта. Кини улуу новатор Владимир Маяковскай поэзия быыстала суох хас сырыы аайы билбэт сиргэ айан буолар диэбитин олус сөбүлүүрэ. Ол иһин Арбита хас суруйдаҕын ахсын саҥаттан саҥаны этиэн, олоҕу араас өттүттэн көрүөн, үөрүүтүн, өрөгөйүн, хомолтотун, кутурҕанын, кэлэн да турар кэми, кэнэҕэски кэскили барытын толкуйдаан, сылыктаан, бөлүһүөктээн көрүөн баҕарара. Кини Маяковскайдыын майгыннаһар өрүттэрэ элбэх. Холобур, иккиэн айар, уруһуйдуур дьоҕурдаахтар. Иккиэннэрин аҕалара оҕо эрдэхтэринэ өлбүттэр. Ол охсуу эдэр дьон олоҕу көрүүлэригэр суолу-ииһи хаалларбыт эбит. Иккиэн эдэр саастарыгар суорума суолламмыттар. Маяковскайга «Я», Арбитаҕа «Мин» диэн хоһоонноохтор. Арбита Маяковскайы сөбүлээн элбэхтэ аахпыта, үөрэппитэ, тоҕус хоһоонун тылбаастаабыта. Арбита поэзията олоҕун кытта быстыспат ситимнээх. Кинини саха хоһоонун форматын талбытынан эрийбит, иэхпит поэт диибит. Хоһооҥҥо тыл сөптөөх миэстэтин хайаан да булларар дьиҥнээх маастар этэ. Иван Арбита поэзията ис хоһоонунан бэрт баай, кини лириката араас матыыптаах, өҥнөөх-дьүһүннээх. Кини поэзиятын чинчийээччи Елена Афанасьевна Архипова үс түһүмэххэ араарар. Бастакы түһүмэх оҕо сааһа. Оҕо сылдьан боруобаланар хоһоонноро киирэллэр. Иккис түһүмэх дьоллоох эдэр саас кэмнэрэ. Сунтаардааҕы хоһоонноро киирэллэр. Үһүс түһүмэх олоҕун тиһэх сыллара. Кэм, кэлэр кэскил, Киһи дьылҕатын, олох долгуннаах муоратын туһунан бөлүһүөктүүр, толкуйдуур хоһоонноро киирэллэр. Кини барыта 105 хоһоонноох, 96 тылбаастаах. Эрдэ эппиппит курдук, Арбита тылбаастан ураты айымньылара улаханнык бэчээттэммэтэхтэрэ. Рукопиһын доҕоругар Георгий Васильевка биэрэн, айымньылара тыыннаах хаалбыттара. Кэлин Арбита аата тиллибитин кэннэ 1993 сыллаахха Семен Руфов өҥөтүнэн икки кинигэтэ «Көмүс күрүлгэн» уонна «Муҥурданыы» диэн хоһооннорун хомуурунньуктара күн сирин көрбүттэрэ. Бу кинигэлэргэ барыта Арбыыта 105 хоһоонноро, ону тэҥэ архыып докумуоннара, айар олоҕун туһунан хаартыскалар, уруһуйдар, ахтыылар киирбиттэрэ. Арбита үчүгэй уруһуйдьут быһыытынан эмиэ биллэрэ. Бэйэтин автопортретын оҥорбутун художник Борис Васильев куоппуйалаабыта. Поэт санаата ордук түспүт кэмэ 1904-41 сыллар этилэр. Ол күнү-дьылы ким барыта билэр. Советскай сокуону кэһии, сэрии суоһа, Ийэ дойдуга куттал сабардааһына. Ити күннэргэ поэт эр санаалаах патриотическай гражданскай хоһооннорун кытта сэргэ бар дьон сүрэҕэ айманыытын дириҥ кутурҕаннаахтык эппитэ. Ол эрээри хаһытыыр күлүк күнү хаһан да бүөлээбэтин булгу итэҕэйэрэ. Ол иһин ол хара күлүктэн мэлдьи мин сырдык сардаҥабын диэн кини төһө да саарбаҕалаабытын, мунчаарбытын иһин кэлэр кэрэ кэми кэтэһэрэ, дьолу туойара. Бу сылларга үгүстүк тылбааска ситиһиилээхтик үлэлээбитэ, тылбаастара бэчээттэнэн кини тыннааҕар кыл мүччү тахсыбыттара. Бу сылларга кини прозаны уонна драманы суруйарга холоммута. Санаа түһүүлээх хоһооннору суруйар диэн, онуоха эбии байыаннай учуокка турбакка сылдьыбытын иһин 1942 сыллаахха репрессияҕа түбэһэр. Кинини сэбиэскэй былааһы утары охсуһар диэн сууттаабыттара уонна ытыыга уурбуттара. Онтон 10 сыл хаайыынан солбуйбуттара. 1943 сыллаахха ити курдук олох эдэркээн киһи отутун да туолбакка сылдьан суорума суолламмыта, хаайыыга өлбүтэ. Арбита кылгас олоҕу айар үлэтигэр бүтүннүү тыктарыллыбыта. Кини олоҕу, дьоннору, бэйэтин олустук таптыыра. Ол иһин даҕаны дьиҥнээх талаан уһун сыллары уҥуордаан, өргөс күүстэнэн, өлбөт үөстэнэн, умнуллубат ааттанна, умуллубат уоттанна. Бүгүҥҥү уруокпун Сэмэн Данилов Арбыытаҕа анаабыт хоһоонунан бүтэриэхпин баҕарабын. Ким даҕаны киниэхэ тэҥнээхтик саха тылын тыыннаабатаҕа буолуо, ким билиэй, баҕар бэйэтэ тыл иччитэ эбитэ буолуо. Оннук күүстээҕэ кини тыла, кини хоһооннорун хомуһуна, эдэрдэр кэлэрбит илбис ыла, тыл абыгар киниэхэ уһулла. Кылгас үйэтигэр муспут баайа биир хоппо илдьиркэй кумааҕы. Оннук олорбута ол тыл байанайа бүппэт түбүккэ, ырыаҕа, санааҕа. Чэр оҕолор биһиги бу Иван Арбита айар олоҕун кытта билистибит. Эһиги суруйааччы олоҕун сүрүн бэлиэлэрин бэйэҕит бэлиэтэнэн кластеры толорбут буолуохтааххыт. Аныгыскы уруокка биһиги бу кластердарбытын тэҥнээн көрүөхпүт. Манан уруогум түмүктэнэр, болҕомтоҕут иһин махтал.